Mwanche omorigereria mbuya mono nande chingani ase emesa amaye ritonyara koba tokomanya ng'a ninki egendete gokorekana egati yari tobwate ase omogaso bono. Waziri bwe chisemi Julius Ogamba okwaneire igoro y'omoria omuya bw'ogochikorora ng'aki abana bagosoa ase chiuniversity bagochi koba bagoakanerwa erio korokwa ng'a ne chibesa chiabo chia tuition. Na boigo mwanche omorigereria igo ngotebi ng'a namange mbwate kabe nainche inche nkorokwa Innocent Onyango ase chingaki echi chia bono mobaso. Mwaziri bwe chisemi Julius Migosi Ogamba nigo rituko ria rero aigoire bene egeikaro ki'omonwa bw'egeswaeli ekemanyekanete buna Chakama omwaka bwe chirubere 25 ime ye University ya Kisii. Gokwana chingaki echio nabariki b'amang'ana nigo Migosi akwaneire igoro y'omoroberio omuya bw'ogosiira aborokigwa be chiunivasiti na amakong'u babeire bakoba bakenderete goetera na konyo chingaki bakonyora amasomo. Omwanchi omorigereria nigo ayakwanire aya na nigo atebire ng'a gochakera omotienyi oyo nigo bono eira y'omorai bw'ense egochia koba kegoikerana. Nina furaha na heshima ya kipekee kushiriki nanyi katika ufunguzi wa kongamano la kimataifa la Chama cha Kiswahili cha Afrika Mashariki mwaka 2026 linalofanyika hapa katika Chuo Kikuu cha Kisii. Ningependa kuwapongeza waandaji wa kongamano hili hususan CHAKAMA na Chuo Kikuu cha Kisii kwa kuandaa jukwaa hili muhimu linalokutanisha wasomi, watafiti, taasisi mbalimbali ndani na nje ya Jamhuri ya Kenya na wadau wa Kiswahili kutoka Afrika Mashariki na sehemu nyingine za dunia. At least we start having a depository of Kiswahili as a language for technology and innovation. You see, this is dealing with the AI, and in the AI language, we do not have Swahili being part and parcel of the language that is being used in the digital space and in the AI. So they are developing, they want to be able to develop the language so that it can be adopted by the IT companies across the world. But coming back to the main issue, which I think is the funding bill, as you may well know, we've had initially universities or tertiary institutions being funded through what we used to call the DUC system, that is the differentiated unit cost. This particular cost, particular system was an agreement between government and institutions that government would support institutions or students to the tune of 80% of the program costs. But because of difficulties in getting resources from the exchequer and from government, the government was only able to support institutions for many years up to the extent or up to the percentage of 37 to 40%, which led a number of our institutions to go into debt. And as at 2022, the debt that the universities were facing was almost 67 billion. The government then, this administration, came up with the new funding model, which was student-centered, which had percentages and which was based on the MTI. That means the means testing instrument. Kagerete ng'a kiombe gia Chakama ngochikoba kire komokonya omuwaziri ase ensemo eye y'Egeswahili. Mwanche omorigeri tokogenda bosio ekiombe keri getenenete aborokia gekorwa ng'a Teacher Service Commission kiegereire korwa ase chingwana chio okomochigwa na abarai b'ekiombe keri kiaborokia ba KUPPET ekio kiabamochia TSC ase ogotwara obotutukanu bwokobakinia aborokia aa ase ebirengo. Teacher Service Commission goetera omoteneneri obo ontenenere omosubati Evelyn Mitei nigo batebire ogokinigwa kw'aborokia aa goika ebirengo binde nigo gokorekana koreng'ana n'obotoki bw'eng'eria. Of teachers is an issue that the commission handles year in, year out. But promotions happen based on availability of funding. So the delay is not because the commission is delaying with the exercise, but sometimes the funds are not available. For the 2 billion we were given, we are promoting 34,016 teachers. So I want to assure our teachers that the Commission is committed in promoting them, but we will promote them within the provisions of the career progression guidelines. Sae b'ekiama gia Sabina ekekoragwa nomwanasiasa Jimmy Wanjigi barure okomochia kwabo gochia ase oroboti rokorokia ng'a getambo keronge kerorokia abajumbe baria bagosira eserekari kororekana gotaka goikia omoswada bosio bw'ebunge enene oyio orengeti gochia koba gokorera amaonchoreri richiko ria obochori. Koreng'ana nabasabwo nigo banyare koba bakomochia abajumbe abwo ase keria batebire ng'a amachibu amanene amachibu anene mono chingaki chi'obochori obonene nigo abwenerete koba gakorutwa eyemo ase eyemo korwa ase ebitaseni bi'obochori. Tu kupinga bali pia kulani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura. Mswada uliofadhiliwa na serikali unaopendekeza kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi na kuweka kifungu kipya kisicholazimisha IEBC kurusha mubashara matokeo yanayotangazwa katika vituo vya kupigia kura zikiwemo za urais. Nchi nyingi za kidemokrasia kama Marekani, Uingereza, India, Afrika Kusini, Ghana ni baadhi ya nchi zinazorusha vyombo vya habari kupeperusha moja kwa moja matokeo rasmi ya uchaguzi ili kuimarisha imani ya wananchi, kama ilivyo katika katiba yetu ya mwaka 2010 sura ya kwanza ibara ya kwanza inayozungumzia mamlaka ya wananchi zaidi ya milioni 60, sio tu wanaounga mkono na mkondo wa kidemokrasia, bali wana jukumu la kulinda na kutetea katiba tuliyoipigia kura kwa wingi. Abateresa na abarai babo nigo bakwaneire ase chinguru chintindi buna tibari gochia gwanchera obwoba na kogoserigwa korwa ase ebarasa y'abagabana erio gokora omogiro obo oyio bono osoire ase rituko ria kianda ime y'ense rituko ria rero. Koreng'ana nomogachi bw'ekiombe ekio ki'abateresa omosubati Maureen Nzioka nigo atebire goika abagabana bategerere naboigo gwanchera namaganio abo y'okorikigwa inse ye richiko namamincha ye chinkwana chiabo omonyakerogo bw'abagavana Yusuf Abdullahi nigo atebire, Enachi y'ekegambero nigo yatuguteire are omogiro oyio obo. Wamesema hawataweza kuzungumza na sisi, na sisi tunasema bila huo mkataba haturudi kazi. Tutaonyesha maana yetu kwa hii nchi ni gani. That they have a PNP payslip, but nobody has given them a letter acknowledging them as being on PNP status. Nobody is talking about their gratuity, and therefore we think that is duping us into work. Tulifuata sheria zote na tukabaki na suluhisho moja ambao ndio iko hapa leo, kugoma. Tunagoma mpaka dakika ya mwisho. Order which has suspended these strikes, and even as we speak and as they went on strike for a new CBA, were already Inesiginyi gati y'abateresa naboigo nekiombe ki'abagavana. Abanyanyimbo nigo bakorire obosagani mambia ya rero ime y'ekaunti ya Kilifi ensemo ya Malindi ase babekire chimasini chia korondo omorero buna enchera eyemo y'ogokora ogwakwa gwa korondo eyio etancheirie ase ensemo eyio. Abanyanyimbo nigo barire eira y'ogochia kogendera korwania obwaki bwa korondo ase chinsemo ao ao. Niko na timu ya security hapa, the sub county police commander, AP commander, na vikosi vya serikali, hata prisons wako hapa, na hii kazi ilifanywa pamoja, all the agencies walikaa pamoja na wakashirikiana, wakafanya crackdown ya illegal gambling machines in Malindi sub county, na ni kazi bado inaendelea, na hii ni mpango wa kuhakikisha kwamba illegal gambling inakomeshwa kabisa katika Malindi sub county, sababu inakuwa changamoto kwetu kufanya mambo ya security na vijana wetu wanapotelea katika hizo gaming machines, na hapo ndipo uhalifu unafanyika. Iko mambo ya drugs, iko mambo ya illicit drinks na maovu yote ya jamii yanapatikana katika mahali kuna illegal gambling katika sehemu ya Malindi. So as a security team, ombi letu ni kwamba watu ya Malindi tujitokeze na watupatie information mahali popote wanaona kuna machines ambazo zinafanya kazi bila idhini ya serikali, tujulishwe, na sisi kama timu tutafika pale, tutashika wenye wala wahusika, na pia tutaharibu kwa kuchoma hizo machines zote ili ikomeshwe kabisa katika Oyo kabere omonogeri bw'eserekari Isaac Mwaura, oyio bono ong'anyigwa goika ase abisi y'ogotena abanto bamenyete noborema nigo atogirie wizara y'ekegancha gi'ense koba egati ye chiwizara chiria chiabere chikorwa orobotiri rwabo ase obwasiori. Mwaura nigo boigo atogirie wizara y'obochenu eyio ekoragwa nomowaziri Eden Duale. The best ministry in terms of communication is National Treasury, John Mbadi. And since John Mbadi came, we have had a good time because when the, it was the previous minister, Njuguna Ndung'u, he was too academic. We couldn't understand him. Sometimes he was speaking as if he was speaking to a class of economists. He was more theoretical. But for John Mbadi, he has mixed politics into it, and it has worked very well. It worked very well. He's been able to break down information, so give it to him. The second best ministry is a Ministry of Health, Aden Duale. They've really tried to work out things amidst very difficult circumstances, so give it to them. And then the third one is Ministry of Agriculture. Really they are trying to communicate, because we monitor. We monitor here. We've been monitoring. When it comes to the state departments, the best state department is a state department for internal security. Raymond Omolo is doing a very good job in terms of communicating. Followed by the State Department for Housing, P.S. Hinga, they are doing a very good job, affordable housing. And coming closely, State Department for Public Health, Mary Muthoni, and also the State Department for Diaspora Affairs. Mwancho morigereri tokorwa korwa ase ensemo eyio robatindore rwarenge igoro y'abanachama ba UDA bang'anyire na gosoa ase ekiama keria kia DCP kore togende bosio tosoma oroboti ronde omwancho omorigereri ande mono rokoba rokorokia chinsemo chinde buna chigendete koba chigokoria ase nchera buna chigendete mwancho morigereri tiga torigereria omoseneta bwe county ya Kakamega Boni Khalwale ase entundende nigo esokire nabo igo na gokwanera igoro y'obomo bw'ebiama n'abarai bari bare ase ensemo eria ya United Opposition koba ase obwamo eri banyara koba bakobwaterana na korora ng'a batigire koruterana chinkwana chiokorokia nigo omwatekano ore ase ensemo yabo atebire ribaga riokoruterana chinkwana echi nigo babwenerete koba bagoikaransa ase obwamo na ekero batigire koruterana chinkwana nigo baranyare koba bakogendera bosio korende bakoruterana nigo baramoa omorai bwa ense Dr. William Ruto ribaga riochi koba gakoira ribaga rioborai naende ase entundende. Hiyo vita ya kurusha cheche kwa Gachagua wote wawache. Tukianza kupigana, Waswahili husema vita vya panzi ni neema ya kunguru. Waswahili husema hasira ya mkisi ni furaha kwa mvuvi. Sasa mvuvi mwenye wanafurahisha wakipigana ni Ruto. Kunguru yenye wanafurahisha ni Ruto. Tukifanya hivyo, Ruto anaweza kuwa na chance ya kushinda Sifuna. We want to eliminate that chance completely. Gwikira bo mwancho murigereri na ikira omwali bwa maiya chinsa isana ibere korende na chinere aruru korwa ase ekegambero kiegorane mono ase abere gegokwanera ng'a obochori bwa omwaka bwa echirubere 25 ibere bwenete gokorwa omwaka oyo omotienyi oyo Gatano gatato chitariki ikomi nemo na egati ya biri togendete koba tokorigereria korwa ase ebigambero, naboigo ase chingaki echi bono iga, nigo oyore omorai bw'ekiama gia Wiper Patriotic Front Omosike Kalonzo Musyoka agendete koba gagokwana nabararia gochia koba tore tokomanyia ase enchera y'oboikeranu chigoika ikomi chia bono magoroba. Inche ngorokwa Innocent Onyango ngotebi genderera kobwatia emeroberi yaito ase egetase namba eyemo gi'Ensoko TV. Eye n'Ensoko TV, oboroso.